Ma, me 'gave din e badfe an hañv ar bloaz-mañ betek Nedeleg, se zo kaoz e oan deuet betek Plistin o soñjal roud war horn un tammig. Met 'm eus aon eo cheñchet an amzer. Klevet 'vez marse ? Bon, met n'em eus ket keñv memes tra bezañ deuet betek amañ, setu… Ne vez ket klevet ? Ha bremañ ? Ret eo chom a-speg kwa ! Peogwir d'am soñj e-kreiz pep hini ac'hanomp forzh peseurt oad e ver e chom atav kalon ur bugel, 'm eus soñjet kontañ dec'h istor Bipi ar soner. Bipi ar soner a oa un den kozh ha brudet e kement barrez a zo e Bro-Dreger, eus Mene-Bre betek Montroulez, en ur paseal dre Blistin evel-just. Graet a vije dizontañ tonton Bipi ar Yun. Den ebet ne ouie pelec'h e oa ganet na pelec'h e oa o chom just a-walc'h. Met eñ a ouie bepred pelec'h e vije ur friko pe un abadenn all bennak da vezañ. Hag atav a errue er poent, atav a vije digemeret mat gant an dud hag atav a vije paeet mat. Moset Yann ne renke ket klask an aluzenn evit gounit e zamm bara. Met allaz, tonton Bipi oa bet ganet tort. Ha tort a oa chomet. Ha koulskoude ne oa soner ebet dek lev tro-war-dro par dezhañ da zistagañ un taol-dañs c'hwezigi livioù dindan e gazel gleiz morse. A-wezhioù zoken, aliesoc'h gwelloc'h lâret, e tiskenne eus ar varrikenn evit son en ur zañsal e-touez an dañserien. Abomin am boa gwelet penaos neuze pep hini e-touez an dud a ankouae e boanioù hag un nerzh kreñv a save diwar an dañserien hag en em lakae d'ober bep seurt koroll. Dañs Treger a vije graet gante ivez. Hag an deiz-se just a-walc'h e oa friko pas pell deus amañ e barrez Tremel. Daou yar, piv din-me aze Yvonig Kervel a oa o timeziñ gant Yannig Trudujoù eus Plegad Mouezh. Setu anat eo ur bern tud a oa pedet d'an eured kwa. Yaouankizoù dreist-holl. Hag ar jistañ ret eo eus ar varrikennoù ivez anat eo kwa. Hag deus an abardaez ne oa ket echu ar pardon c'hoazh. Koan hag adkoan oa kinniget d'an dud evit kas an dud nevez d'ar gêr da drudujoù kwa. Met bern traoù anat eo war an daol ha d'an peogwir a oa bet lâret gante div wezh kozh. Graet ur bern jildig ha mogedet n'ouzon ket pedandoù. Hag evit echuiñ, ben dañs kwa. Setu ur sakre jabadao adarre kwa. Met a-raok mont kuit, evel ar re-tav, tonton Bipi a ziskennas eus ar varrikenn evit son en ur zañsal e-mesk an dañserien kwa. Met neuze ur paotr yaouank hag a oa o tont dezhañ ivez kwa. Aes a-dreñv kein tonton Bipi hag en em lakaas da skeiñ war dor tonton Bipi. O mallozh Doue, petra n'eo ket graet aze ? Tonton Bipi a roas ur sell drouk dizontañ neuze. 'Peus ket a vezh, ma-kez marmouz, ober goap eus un den kozh evelto-me. Chom a rez a-za neuze evit kemer e gontell foñs gant e livragoù. Hag en un taol lemm e fregas c'hwezhigi livinioù. Tout an dud a chom sebezet neuze evel sent-benn dirak an diaoul. Ha, me 'lâr dec'h, ar paourkaezh paotr yaouank a glevas e bater neuze. Met an dra-se ne zevere mann ken. Pa oa toull ar binioù bremañ hag ar soner kozh a oa aet n'ouzer ket pelec'h en diaoul kwa. Ha penaos 'vije graet bremañ? Met e-pad ar c'heiz-se, tonton Pipi a rae kuit. Mont a rez 'trezek maner Lezarmel dezhañ. Ret a rae, ret a rae, treuj a rez lanneier ar gargagnoù, ober eo pezhioù lamm dreist ar irjer ken na vije skrapet gantañ e dort, met ne rae forzh, kement-all a imor e oa gantañ. 'Benn ar fin a oa eo teñval memes-tra e zaoulagad gant an noz du o tont hag ar fulor e oa ennañ. Met goude ur pennad e renkas memes-tra mont war e bouez rak rak ar paourkaezh tonton Bipi a oa kelliet. Ne gave ket e hent ken. Emgavet e oa foñs ur c'hoad don, skuizh. E oa berr e alan gantañ ha brevet e gorf. Pa welas neuze dirakañ lochenn ur glaouer ha peogwir an nor n'oa serret nemet gant un ibil kelenn a verr a seblant ne oa den ebet enni, tonton Bipi an drez 'barzh al lochenn. Ur gweleradenn hag ur pigous, setu aze tout pezh a oa e-barzh al lochenn aze. Setu tonton Bipi da strinkañ livioù didalvez war ar c'hozh-gwele-se a-raok harpañ ligenn tort ouzh ar pigous. Prestik goude, paourkaezh soner kozh a oa krog da gousket. Ha diroc'hal a rae evel ur pemoc'h-gouez e-kreiz ar c'hoad, ken a oa bet dihunet gantañ loened bihan zo. Ur wiñver zoken a ziskennas eus e vein hag a lammoù bihan, sonn e lost hag e zaoulagad sklaer o treiñ en e benn a deuas 'trezek tonton Bipi da c'hwezhañ anezhañ. Al loar a oa savet 'benn neuze hag hanternoz a oa o seniñ e Tour-Iliz, Tremel just a-walc'h. Ul luc'hedenn a dennas neuze tonton Bipi maez eus e gousk. Pa welas dirakañ ur plac'hig koant Skañv e gar o tont 'trezek ennañ. Hag hi neuze gant he dorn flour o skeiñ war skoaz tonton Bipi. Tonton Bipi, emezi, dihun 'ta, dihun 'ta, deus ganin betek chapel Sant-Jagu. Tonton Bipi a soñje dezhañ a oa o hureal. Setu frontañ a rez he zaoulagad neuze evit sellet pizh ouzh ar plac'hig-se. Ur gorriganez ni oa. Gwisket e oa gant ur sae wenn, tano ha flour evel ur vogedenn. Hag he dremm koant a oa kelc'het gant ur pennad blev melen a c'holoe he divskoaz hag a ziskenne en he c'hein betek he c'hazelloù. Hag ur gouriz alaouret a zalc'he he dilhad dre ma valee. Setu hi da zihun tonton Bipi. Tonton Bipi, klevout a rez, paotr? Dihun 'ta! Va mignoned ha me o deus c'hoant dañsal. N'eus nemetoù, tonton Bipi, a c'hell lakaat ac'hanomp da zañsal. Ah, met penaos 'ta? Penaos a rin? Ne c'hellan ket ken. Met kev, perak? D'an va binioù zo toull bremañ. Ro 'nezhañ din, tonton Bipi. An daegal anezhañ dit. Ah ya, a gav dit. Ha penaos 'ta, ma plac'hig kaezh, tamm, pa 'peus tamm neud ebet? Ro 'nezhañ din, tonton Bipi, gwelout a ri bremaik. Oh, 'vel a karez, tap 'nezhañ 'ta, me ne rin sort ebet ken gantañ bremañ. Setu ar gorriganez a gemerez ar binioù hag hi da astenn he dorn dezho evit tapout un eus bannoù al loar a oa o pariñ just diraki. Hag en un taol a wrias an toull ken a vije keanet ken ar fregadenn. Sell, tonton Bipi, prest eo da vinoù, deus! Ha setu tonton Bipi o ras buan mont e-maez eus al lochenn hag hi da gemer e vinoù ha tan dezhi da red war-lerc'h ar gorriganez betek chapel Sant-Jagu. Pa oa en em gavet eno, un toullad mat a dud a oa bodet dija en-dro d'ar chapel Sant-Jagu. Hag an dud-se a oa nemet tud bihan-bihan-tout hag pep hini anezhe a oa gwisket gant dilhad gwenn, splann evel al loargann, a-feson jentil dezhe. Morse tonton Bipi ne oe gwelet korriganed c'hoazh. Setu eñ neuze en ur paseal dirak ar chapel ober sin ar groaz a-raok harpañ legin tort ouzh ar voger evit seniñ gant e vinioù kwa. Kerkent ar gorriganez en em lakaat en-dro dezhañ evit dañsal. Un dudi oa gwelet an dra-se. Ha tonton Bipi ne c'helle ket ken chom a-sav. Ev oa gouloù-deiz ha kendelc'her a rae da c'hoari. Kement-all a nerzh 'vel a sante ennañ bremañ. Met pa darzhas gouloù-deiz a-benn kentañ an heol war beg tour chapel Sant-Jagu, ar gorriganez koant, an hini oa deuet da gerc'hat anezhañ maez eus al lochenn a deuas d'e gaout. Ha kerkent Ar re all en em lakaas en-dro dezhe hag ar gorriganez koant a lampas war skoaz tonton Bipi morse. Tonton Bipi, emezi. Hag hi a lâr dezhañ bennozh Doue, tonton Bipi. Hag hi a roas ur pok da tonton Bipi. Ha da lâret dezhañ morse, adalek hiziv, tonton Bipi, Ne vi ket tort ken. Ha neuze tonton Bipi a santas linenn e gein o eeunaat hag e gorf o krenañ, digor-bras e c'henoù hag e zaoulagad. Tonton Bipi ne c'helle lâr ger ebet ken. Ha neuze a ginnig dezhe, allez, un tamm dañsal Oh, ma karez, ya, gant plijadur, tonton Bipi. Setu tonton Bipi da 'n em lakaat da c'hoari adarre adarre. Met prestik goude e oa poent echuiñ rak e oan bet kwa. Hag ar gorriganez koant a deuas en-dro da anezhañ hag hi o tennañ maez eus he gouriz Ur pezh aour. Sell, tonton Bipi, ret eo din paeañ ac'hanout evit da nozvezh sonerezh. Morse tonton Bipi ne oa bet digare da stokañ aour morse. Hag eñ da c'hoarzhin, laouen e oa. Setu eñ da c'hoari adarre un tammig, met E oa poent dezhe fin da gorriganez mont kuit. Setu tonton Bipi da c'houlenn memestra d'ar gorriganez koant met lâr din 'ta, c'hwi a oar ma anv met te eo plac'h koant piv out-te? Hag hi da lâret dezhañ me eo rouanez ar Yun. Setu. Ha goude-se tonton Pipi a zo deuet da vezañ evel ur paotr yaouank hag abaoe an deiz-se a vez graet jabadao, festoù-noz e Bro-Dreger. Hag an dud amañ a oar bremañ penaos kaout nerzh ha plijadur en ur evañ ur vuzuliad vat a win pe jistr hag en ur zañsal betek diwezhat en noz. Setu.